Cruella de Vil, Cruella de Vil. If she doesn't scare you, no evil thing will. Oh, to see her is to take a sudden chill. Cruella, Cruella, she's like a spider waiting. Guys, welcome to my channel. Kali ini aku mau share tutorial look aku sekarang yang terinspirasi dari salah satu karakter villainnya Disney, yaitu Cruella de Vil. Hope you guys enjoy. Pertama-tama aku pakai J1 Jelly Pack sebagai skincare sekaligus makeup primer. Aku ratain dulu baru ditap-tap. Terus seperti biasa aku color correcting untuk netralisir imperfection di wajah aku pakai makeover camouflage cream face concealer. Lanjut BB cushion dari W Lab, aku tap-tap aja sampai rata. Next, aku highlight bagian bawah mata dan nose bridge pakai Maybelline Concealer. Aku ngeblendnya pakai makeup sponge. Contour bagian hidung supaya kelihatan mancung pakai Sun and Park Face Lighting and Shading Palette. Bagian bawah mata aku bake pakai Shiseido Loose Powder. Karena si Cruella de Vil alisnya tinggi menjulang, jadinya aku gambar alisnya dilebihin di atas alis asliku. Sisa alisku yang bagian bawah aku cover pakai Makeover Light Beige Concealer. Jangan lupa di blend. Untuk samain warna alisnya Cruella de Vil, aku isi alisku pakai Sari Ayu pensil alis warna natural black. Terus supaya lebih tegas, beberapa helai di sisi ujung dalam alisku aku kasih eyeliner matte-nya Maybelline. Untuk eyeshadow, mostly aku pakai warna hijau matte dari Sleek Eye Define Ultra Matte yang version 2. Terus aku tambahin eyeliner pencil untuk define crease aku. Habis itu, aku tambahin eyeshadow warna hijau lagi. Aku build pelan-pelan. Bagian bawah mata juga aku apply warna hijau yang sama. Next, aku pakai cream concealer warna light beige dari palette makeover lagi untuk buat base cut crease. Aku blend sedikit lagi supaya seamless. Terus aku cover pakai eyeshadow dari Juvia's Place Masquerade yang shade Mali.
karena masih kurang intens, aku tambahin eyeliner pensil warna hitam. Eyelinernya aku pakai super liner dari L'Oreal. Jangan lupa pakai maskara untuk bulu mata bagian bawah. Blush on-nya pakai Boho yang shade Powderhouse. Terus aku tambahin kontur di pipi supaya makin tirus, jadi lebih mirip si Cruella De Vil. Supaya nggak berantakan, aku bentuk garis bibir dulu pakai lip pencil yang sama dengan warna lipstick yang mau aku pakai. Next, aku pakai lipstick NYX Wet yang shade Cherry Stars. Cruella De Vil, Cruella De Vil, if she doesn't scare you, no evil thing will. Oh, to Roger. See her is to take a sudden chill. Cruella, Cruella, she's like a spider waiting. Okay, sekian dulu video aku kali ini. Kalau kamu suka sama videonya, tolong bantu kasih like dan jangan lupa subscribe channel aku. Seluruh produk yang aku pakai, aku cantumkan di link di description box. Jadi kalian bisa cek di bawah. Dan aku juga punya voucher 50.000 kalau kalian belinya di Sosiola. Jadi jangan lupa dicek ya. Thank you. Bye-bye.